kibikilan tangga babu Osakulo anu baik kibikilan tangga tirfra hastewo samung humung grini bagai khatar hastewo thangai samung khlanyani nango tipra sarok obahnya nukhungo jengjal nukhung hamyani bagai kiching michik tongmani bagai nukhung kahamda khlaimano hni wansugoi samung khlanyani thangbayo khatar hastewo obahnya taku khorang de Burma Gasia kami blok mandai bai khobjak abahnya taku khorang langma ari jajaka khatar hastewo Kerala wo obahnya kok tumau saimangka belakhin nukhungo jugjajaya abahnya tere din panda khlanyani bagai lukurokno bunga bukhasong yak pholoka joto taku tei bukhukchong kha gnang rok maya gnang rok tere din panda khlanyani bagai jotono suba baidi hinai koikha Boma haike nini nasajla langma arika bo hasteo arika bu kise kok seknar gadi ani serai hengkai ano puila hengkai boro bayra thanin so bo bayra bo angko kota kan Bengaluru babu betama no to kisimisik sanai rang muli tawo ni no kiching miching ni kore tamo no kisimisik bagai rang horane ini sakata juga yang kam kai jari maya ba khane maya ba do thangka thani ini hakata mane nok nukung hamya kiching miching nungma bagai bo kubun haste phono khaye mane samro khlaye rang chalugoi nok rok slamnani hanya blena to tamni pore hengkai rang hote mane hormaya ba wachapon roya ko ke boma ki langma rika bo kisa saikhan hengga bong hengkai Bengaluru tong Bengaluru thangkai Chennai dengku Kerala wo bini menai sangtong ge bini menai sangro thangka hengkai oni 10 tar buchirjan soika bugoro lerka wo thaisong thang hengkai bini duganogo tomo chaleka tomo leka bo to sengsemeya hengkai rumo thangai kija chekla laika laita hengkai chekla hengkai tai tomka boro tholaika gai achugo kisa tomo jani yakung supro go phena phaipu hengkai phaikai tomka boro tholaika yabo angkona ya na isapo hengkai engka yaga tholaisina hengkai ahina roibani phungo hengkai ahina phungo haba anburi thangata boro phungkai anburi kai ngo thangata kam khaina thang phungkai puta hengkai tawi ko ani sala ni nei bono mobile phone to kata tamni phaye ikona jati manai tom janangai tonga thei ngo phapai thei ko pawo apro ke thangno thana ke apni pore ar pore long boro tami saka doctor talang hengkai o doctor thangkai thamol log na thei thanga মানে ডাক্তার সঙ্গে আছে লামাও থেকে lama থেকে মানে ngo doctor berek ngai o kthisibo in sakata nok rogo tongpurleni ni cherai kuno sak rogo mane rogi kuno romjak rog datong koi kaham kerengda kun to kre an serai to bu tomo chau saya sa ulo sa an to saya ta anda kamu thango berayo kamu thango phayo chori hamya kun kre bere ulo dolobai mili obot semele nogo tongpur ke kaham no kahamno bone tarmane no bo kubun hase thamoni pore no oba herok be marok manjagi yoma hikelang ma aribo hanyam lena gobni pore ke sabun nong no khobor ka baki norok saiman ka oro tongne no sna khobor khata inke thini ni bung ni sajlan bung tamo khorang umar busungna 20 bosor busuro pori kana 9 jora class 9 jora borung nogo ngai be kolaya ngani ni busa khoro busuk tongmani tin jona o kamni bumu enggak siapa bolok he mandai mandai